Madhya Pradesh gam a numei chapang khat in exam abolna a nao anei dan thu hi nana jahdoh kha maithei. Na jahdoh kha lou ahi a jongle tuni kho in hiche a kona hin, hin ngai in tin viewers ho temna kahin nei in. Hiche nao nei numeinu chungchang a toh eihon tuni kho a hi kitilkhouna le hetlouva poimo phabep ina seikhom kit diu. Hiche video hi angai dingin Pakai min in ikitem kit uvin ahi. Hiche thusoh hi tua hung kihetdoh vanga hi sottah phat jouva hi ana chesa ahitan, athahbeh a news a hi hung viral thah ahin. Tulaitah a hin Madhya gam a hitobang case hi ache jing laitah ahi ti iseidoh nom uvin ahi. Hiche thilsoh chungchang hi date 28 February 2026 a chu thilsoh ahitan, ahivanga tuni kho a hi hung kihedoh panpan ahi. Phondoh louva hi ana um hiding dan ahi. Ana imcha u hiding dan ahi. Hiche hi Madhya Pradesh school khat a hi thil kidang ti diham ahilouleh lungdon umtah ti diham thilsoh khat hi ana um in, ajadoh jouse chu ana lungkham cheh uvin ahi. 24th February a hi, hiche hi board exam mathematics subject kibol ding ahin, hiche abol laitah uva hin class 10 simlai numei chapang khat hin invigilator pa koma washroom kache nom e, ka oi ana e atin, washroom ahilouleh toilet lang chu adel in ache tan asol uvin ahi. Chomkhat jouva hin hiche toilet langa chun naosen kagin hi ahung kija tai atiuvin. Hiche phat a hi exam bol jouse chu alung adong uvin. Teacher ho jong alungsa ih lheh uvin. Hichun invigilator pa in washroom lang chu adel a agavetna ahile class 10 simlai numei chapang nu chun nao ana nei in alung adong lheh jeng uvin ahi. Hichun apetpet in ima hung sei talouvin, school a mopo hon naosen le anu chu hospital alhut uvin avekol uvin. Chuteng tahle anu apa jong adong uvin, anu le apa ten jong ima hi ana hepouvin alungkham lheh jeng uvin ahi. Chomkhat jouvin hiche nao neinu chun ho ho ana hetna atha hung hatdoh jep phat na chun ama maman ahin seidoh in, dance lam kajilna uva pasal khat in nomthu in eiluppi in, kanu kapa kaloi kapai koi koma jong hiche kaseidoh ngam poi, hiche a hi tuni chan geiya kaum lou ahi atin ahi. Hiche thu hi social media a tuni hin athahbeh a hung kithethang ahin, ahung viral ahin. Hiche toh kisai na hin tuhin zero FIR akipan den in, khanset bolpa hi hol a aum jing laitah ahi. Amin ho jong detail tah in akisei naipon. Chuteng le hiche pasalpa apa, hiche pasalpa ahilouva naosen apa ti taute, ama jong hi ahol jing laitah u. Tunung tuban athu tu geiya kija deh lou lai. School authority le police in anu apa chu alangkhat a themmo achan uvin, hiche numeinu chu, numeinu anu le apa chu themmo achan uvin. Chate minu mipa in adinmun helou khop ma aum u hi detmo um tah ahi atiuvin, mi tampin themmo achan lheh jeng uvin ahi. Hijong hi ahi. Hiche laitah pohnat um laitah le eiho nam sunga ache jing laitah tuni kho a eihon hiche lai kah a main point kah a ilahdoh uva isei nom laitah u chu ahi. Leiset hi gelphah lou lou lam beh in thil achugam tan, lungdon um tah, tijat jat um tah, nuijat jat um tah jong ahitan ahi. Hiche laiya numei chapang nu, exam hall a nao neinu hi akum jong hi kum 17 vel mi ahin. Hiche exam abol uva hi isei ma bang uva maths, mathematics exam subject kibol ni ahin. Hiche thilsoh hi Tuesday, February date 24, 2026 ahitan, isei het ma bang uva. Ahile hiche a kona chu amahon, hiche thilsoh hi ipi ham, private school a Pithampur hiche muna chu thilsoh ahin. Madhya Pradesh gamsunga eiho ga hethei pen dinga, Madhya Pradesh gamsung aveng min chu Pithampur, chuteng tahle Dhar district mun ahi. Hiche laiya amaho in hitobang thu chu ajah uva, amu uva, ato phat uva chun, amuna school a mopo le oja ho in 108 ambulance gangchal in akou uvin. Chuteng tahle hiche laiya naosen apengdoh jong hi 2 kg bou hi akitin ahi. Hiche chungchona jong numeinu in ti taute, naosen neinu in asei bena a chun, hitia eilup khompi pa toh hin kum ni velpi hi friendship ma kana um lhon a, hitia hi kana um peh uva, kana khet peh u ahi, tin jong asei kit in ahi. Ahile, hitobang thilsoh chungchanga hi nang le ken ipi imu dem, igel, nang le ken igel diuva idei chu ipi ham? Chapang khat ahilouva le nungah khat, iji jong umlou lai, min aji neo ahet lou lai khat in nao ga nei ding. Hijong chu aguh a nao chu kinei lha hen lang le, mi jong hetman louvin kinei le pha ding ahi. Japi public lah a nao kinei ahitan, hiche chu iti jachat um da ding ham, iti lainat um da ding ham? Numeinu anu ham, apa ham, a u te ham khat chu kile, apasal pa chu apetpet na holdoh a thanom um jeng ding. Chuteng tah jongle, koiham khat dehdeh chun, apasal pa, agollhang pasal pa chu tha tah sanga, anaonu, ahilouva hiche numeinu mama joh chu migilou ahi tia, atha a, ahilouva le nasatah a avoh kit thei, numei lamhel, sin jou lou, atia, a u te ham, anu ham jong, alunghang jong um kit thei. Hilang chu thuchom hitale. Hiche laiya mi tampi boina chu, itia nao jong nei thei ta a, anu le pan hichan geiya iti ana hetdoh jou lou ham? A insung mi ahetdoh jou lou ham? Alangkhat a nao vop hi a le a-oi jong kihe ding ti chu ahi. A-oi jong kihe ding. Ahivang anu le pa hichan geiya chu ahetdoh jou lou. Insung khat a nikhom donkhom uva achanu condition hethei lou leuva hitia um chu lungdon um tai tiuvin, anu le pa mi tampin themmo achan lheh jeng uvin ahi. Hijong hi ahi. Alangkhat a miching mithem hon asei dan le akimu dan chu ipi ham tile hin, numei kiti hi, keiho numei kahipon, experience jong numei toh ho bang katoh pon kahepoi, alangkhat a. Hijongle, jeh le uva thilsoh ho ivet dungjui uva imudoh u chu ipi ham tile, numei ho hin nao avop teng uva le konkhat hi a-oi hi lentah a kihe dehsat aumin, konkhat hi a-oi neo mo kihetdoh lou ti vel jong aumin. Hiche ho hi um jong um ahi. A-oi nao ahin vop phot phot na le mo kihet jeng, mo let jeng ti jong aumin, nao avop vanga chu a-oi hi kipum hetlou ti jong um thei ahi. Hiche tobang dinmun a chu, hiche laiya thilsoh chungchanga numeinu hi ding ahin, a-oi hi kipum het behseh lou. Hiche a chu anao vop koiman mo het behseh lou dan akisei ahi. Hijongle, a-oi chu kihe hih jongle, achondan akhanjan akisinsah kona insung miten ahet thei chu la ti question um be in. Hiche question hi keima tah in jong avelin copy paste kabol nom in ahi. Hiche question hi. Na, hiche question hi anu le pa tahtah, ama, anu le pa a insung mi tahtah dinga tahtah kidoh thei khop set ahi. Amahon acha khat hi dinmun ahetdoh theilou kiti chu boihoi um tah ahi. Hiche chungchanga eihon isei nom chu ipi ham tile hin, tulai nu le pa te in jong achate toh insung khat a achen khom vanga anu, achate kimanchah hethem lou mi tampi i um uve, society sung u natna khat ahin. Hiche a kona hin nasatah in society sung akimudoh thei ahi. Ichanu vetsahna a, adongma anei a, ahilouva le adongma toh kikhen jeh a ichan geiya depression che ham? Ahilouva le school a aloi hon iham khat ahin lo jeh a ichan geiya aguh a lhase ham? Ipi boina nei ham? Achaten ipi boina nei ham? Lhase jing, seidoh ngamlou, lungga genthei tampi anei, anu le pa koma seidoh lou. Hitobang ho hi nu le pa in ahethem ji pon, achaten aseidoh ngamlou ji, ajon ama akithat loi, suicide kibol a, ahilouva lamlouva hitia chu kingaise a, ahinkho akiralset lou mi tampi jong aum ji in ahi. Nu le pa te in imopoh nau lah a hiche ihet ji lou pau hi ithipmo nau khat jong ahi ti iseidoh nom in ahi. Konkhat chu nachanu ham nachapa ham khat chu dongma anei jeh a boi jong hithei. Khamna thei jeh a boi jong hithei. Insah nu sum ahin guh jeh a boi jong hithei. Kisihna hinkho nei, athilbol khel aseidoh ngamlou a, genthei tah um jong himai thei. Hiche a hi nu le pa te kiti hi chate toh friendship tah um thei got angai in, kingamsun ngai, lunggel kiseipi to angai in ahi. Tulai a nungah gollhang hon douma nei hon anu le pa koima aneopen a hetsah ngam talou, alunggel sei ngam talou. Hichu alangkhat a chapang ho, nungah gollhang ho themmo jong hi maithei na. Ahijongle hiche lai a nu le pa in jong ichaten lunggel dei banga asei theilou hi tia eihon jong ikikholna diu lampi ahung um jin ahi, gel thei khop set ahi. Nu le pa in chate hi adihtah chu lunggel ngaito kiseikhompi ji ngai. Chaten jong, he nu, he pa, hiche nu kadei e, hiche pa kadei e, nei kichensah uvin, nei gonpeh uvin, kadei e, tia phatecha asei theina dinga hi um ngai, kihou thei ngai. Ahilouva le, kadongmanu toh kakikhen in, kadongmapa toh kakikhen in, kalhase behseh e, tulai ka condition he nu he pa hi, hiti kahi. Ichate dinmun hetpeh ngai, seisah ngai. Ahilouva le, kadongmapa toh hiti ti hin chonset kabol khatan. Ahilouva le, hichete sum chu kahin gu kha in, mi khat kahin vo kha in, kalungthim nom poi he pa he nu. Ilou a pha ham, a insung uva ngaidam go thum a pha ham, ti ho hetpeh ngai. Ahilouva le, school sim lai khat hina jong lekha thip lou jeh a depression chi chi jing. Lam chom chom, lam chom chom a hi chate hin, khangthah te ho hin, anu le pa hilou a bolkhel tampi anei maithei, bolkha tampi anei maithei. Hiche ho hi lunggu a seidoh ngam louva, ana kipoh jiu hin chate hin effect tampi ana tolo jiu hi. Nu le pa in, mihem khat hi, ilunggel genthei hahsatna hi min eihetpeh a, ikihet them to tengle poh jang khai dom ji. Hiche nu le pa ten imopoh nau hi ihepouve ti kaseidoh nom e atamjo in. Konkhat chu nu le pa toh damsel a kihou thei jong na um maithei u, i um maithei u chu aphai. Akihou thei lou ho jong chu, kihou thei ding kanop uva, ahivanga kihou kakipum doi lou hi kiti jong um maithei chu. Hiche ho chu phatecha semtoh ngai ahi. Aneopen a, hiche ho chu, tua isei ho chu jong chu khat hinan tin, thuchom khat jep in gasei kit leu hen. Nu le pa in, ichate iven diu dan hi aneopen a, chapang naosen khat jeng jong khu hethei lou, ahilouva le, alunggel lhom ahi nalai jeh a khu ichong khu ihet them ngai. Vetsahna example a, nangin naosen napom a, khojih khovei a, ahilouva le mi khat toh, pasal ham khat ham, ahilou mi khat ham khat chun, ei, nachanu chu ken gapom nge, nachapa chu ken gapom nge, tia ngailutna neitah a apom dan a ho akiha, nang nagapeh maithei chu. Ahivang hiche tobang ho khu, atahsa chunga hi, min apom pet nau hi, iyam khat alo jong um thei. Chapang in aning kitalna thei thei a, chapang sin jong mi ana um jin. Hiche ho themthem jong hi het ngai. Aneopen a, chapang min pom nge ti man a gamopi pi kiti ho jong hi, aneopen a bol louvin aphan e. Hiti ho behseh a min, nachate hin choi o, ahilouva le, nachapa ken gapom nge, he ni, ahilouva he gang, ahilouva le he pa, cho ken kadei, nachanu chu gapom nge khatvei tia ahin thum tengle, pumpeh lou ding tina hilou. Aneopen a ikiven ding dan a, thil chi dan a chu, ihet theina diu pa chu, igasei thu ahi na. Ahile, hiche tuchung thilsoh chungchang hi, anu le pan ahet them mo behseh, alunggel ngaito ana seipeh lou, akihet them to lou jeh uva hitobang lhung ahi tile kijou lou ding ahi. Anu le pa chu ana het them peh henlang le, ipi bol thei ham, ipi lo thei ham, ti khat um thei. Ahilouva ama lunglen tah a chu nao chu avop maithei. Ahivanga amanu chun, anu le pan ahetsah lou phat na, genthei tah nao chu avop ma ajo jo na, akitim jou lou phat na, ahilouva aphat lhing ti taute. Hiche phat na chu danger tah a, public lah a, genthei tah nao anei lou a, khonunga min ahin hetdoh lou. Ama genthei na um lou. Hinlo jong um lou ding, ama dinga jong jachat um tah ding. Hiche jeh a hi nu le pa ten, chate boina ho hi, alunggel a lhagao lam tahsa lam a boina kholpeh jing, dohpeh jing ngai boi, ipi ham na boina, tun kha ipi ham titi, question, question, question. Doh doh jing jing ngai, bol bol jing jing ngai. Chate toh relationship sem hoi ding nu le pa imopoh nau jong ahi, ti iseidoh nom uvin. Hiche chungchang a ihoulim nauva hin khahdohna le chihdohna nei utin, maban hin khoi insung chate toh kiloikhom nauva relationship hoi thei chan ding Pathen in eipanpi jing tauhen.